Хаумһагыз. Һез Башкортостан юлдаш телевидениеһендә юл патруле тапшыруын карайһыгыз. Бүгенге сыгарылышта Тәтешле районында ире катынын автомобильдә төкеп үлтергән. Башкортостанда һава шартлары боҙолоу һөҙөмтәһендә бер юлы 12 автомобиль бәрелешкән. Дәүләт автоинспекция хеҙмәткәрҙәре руль артындағы гүзәл заттарҙы 7 март байрамы менән ҡотланы. Ошо һәм башҡа яңылыҡтар тураһында хәҙер үк ҡарай алаһығыҙ. 7 мартта республикала 2 үлемесле авария теркәлде. Ишембай районында Стәрлетамаҡ Белорет-Магнитогорск автомобиль юлының 11 километрында киске 9 яртыла водитель 40-45 йәштәр тирәһендәге ирҙе төкөй һәм авария урынынан ҡаса. Йәүле алған тән йәрәхәттәренән фажиға урынында уҡ йән бирә. Уның шәхесе әлегә тиклем асыҡланмаған. Юлсыны тапаған автомобилде һәм уның хужаһын эҙләү дауам итә. Яҡынса мәғлүмәттәр буйынса ул ҡара күк төҫтәге 10 модель ВАЗ автомобиле булырға тейеш. Юл транспорт фажиғаһы буйынса ниндәйҙер мәғлүмәт белеүселәрҙең полицияға мөрәжәғәт итеүҙәрен һорайбыҙ. Тағы ла бер фажиға Тәтешле районында теркәлә. Төнгө өстәр тирәһендә Әри-Баша ауылының Үҙәк урамында Нефтекама ҡалаһынан ВАЗ-2115 машинаһы менән идара иткән 30 йәшлек иҫерек ир юл буйлап уға ҡаршы килгән 25 йәшлек ҡатынын төкөтә. Ҡатын алған йәрәхәттәренән мәрхүм була. Алдан асыҡлауҙар буйынса ғаилә был ауылға ҡунаҡҡа килгән була. Ҡатын урамға һауа һуларға сығып ҡайтып килә, ә ире эсеп алғандан һуң машинала ауыл буйлап йөрөп килергә ниәтләй. Тағы ла бер үлемесле авария үткән дүшәмбе Иглин районында теркәлде. Мәғлүм булыуынса 2 еңел автомобиль бәрелешкән. Фажиға һөҙөмтәһендә водителдәрҙең береһе һәләк булған. Ведомствонан хәбәр итеүҙәренсә, көндөҙгө 4-тәр тирәһендә Хамар, Өфө, Силәбе трассаһының 1497 километрында Лада Ларгус һәм Сузуки Гранд Витара автомобилдәре бәрелешә. Тәүге транспорт сараһының 69 йәшлек водителе авария урынында уҡ йән бирә. Уның 69 йәшлек пассажиры һәм сит ил машинаһындағы 26 йәшлек ҡатындың һаулығына зыян килтерелә. Башҡортостанда ҡотҡарыусылар юл транспорт һәләкәтенә эләгеүселәрҙе сығарыу өсөн автомобиль кузовын ҡырҡырға мәжбүр була. Авария 7 март көнө, йәғни үткән кисаҙна көндөҙгө 10-дар тирәһендә Благовещен районында Өфө Яңауыл автомобиль юлының 46 километрында теркәлә. 26 йәшлек водитель идара иткән ВАЗ-2115 автомобиле УАЗ медицина машинаһы менән бәрелешә. Уның руле артында 49 йәшлек ир була. Бәрелештән һуң УАЗ яна башлай. Авария һөҙөмтәһендә 2 водитель һәм медицина машинаһындағы 51 йәшлек пассажир тән йәрәхәттәре менән дауаханаға оҙатыла. Еңел транспорт сараһы хужаһының ғүмерен табиптар һаҡлап ҡала алмай. Әлегә фажиға сәбәптәре асыҡлана. Шаһиттар иҫбатлауынса, ут тоҡанғандан һуң ашығыс ярҙам машинаһында шартлау булған. Башҡортостанда уҙған шәмбе 12 автомобиль ҡатнашлығындағы юл фажиғаһы теркәлде. Был осраҡ Благовар районында Хамар, Өфө, Силәбе автомобиль юлының 1397 километрында киске 7 яртыла теркәлә. Мәғлүм булыуынса, Өфөгә табан хәрәкәт иткән Mitsubishi Lancer Газель йөк машинаһы менән бәрелешә. Артабан юлдан насар күренеү сәбәпле тағы 10 тимер ат, Volkswagen Passat, Renault Fluence, Toyota RAV4, Ford Focus, Mitsubishi Outlander, Subaru Forester, Mazda SX5, Renault Logan, Hyundai Santa Fe һәм Lada Priora бәрелешә. Әлеге ваҡытта ҡаза күреүсе 3 кеше тураһында мәғлүмәт бар. Улар медицина ярҙамы һорап мөрәжәғәт иткән. Өфөнөң Салауат Юлаев проспектында 9 март көнө ҙур юл транспорт фажиғаһы теркәлде. Планета Сауда күңел асыу комплексы ҡаршыһында Hyundai Solaris машинаһы әйләнә. Шаһиттар әйтеүенсә, водитель иҫерек булған. Салонда уның ҡатыны һәм балаһы ла ултырған. Авария шаһиттары йәмшәйгән тимераттан нисек кешеләрҙе сығарыуҙарын видеояҙмаға ла төшөргән. Полиция хеҙмәткәрҙәренә һәләкәттең сәбәптәрен асыҡлау бурысы тора. Яҙ килеү менән автоһәүәҫкәрҙәр тимер атын йыуырға ашыҡмай. Сәбәптәре бер нисәү. Машина бер көндән үк тағы бысранасаҡ, йыуғанда машинаға зыян килтереүҙәре мөмкин, йәғни реагенттарҙың кузовҡа эләгеү ихтимал. Өсөнсө сәбәп ялҡаулыҡ. Әммә был дөрөҫмө икән? Әйҙә асыҡлап ҡарайыҡ. Вадим Полихин әҙерләгән сюжетты ҡарағыҙ. С приходом весны многие автолюбители исповедуют принцип «танки грязи». Яҙ етеү менән автомобилистарҙың күбеһе танктар бысраҡтан ҡурҡмай принцибын үҙ итә башлайҙар. Әммә бындай күренеш автомобилдең үҙенә лә, уның хәүефһеҙлегенә лә зыян килтерә. Бөгөн тап ошо хаҡта бысраҡтың автомобилгә ниндәй йоғонто эшләгәнен асыҡлап ҡараясаҡбыҙ. Иң беренсе, автомобиль тәҙрәләренең һәм көҙгөләренең таҙалығына иғтибар итеү мотлаҡ. Сөнки был туранан-тура беҙҙең хәүефһеҙлеккә бәйле. Әгәр автомобилдең тирә-яғында булған хәлде күрмәһәк, шунда уҡ аварияға тарығыуыбыҙ бар. Арттағы күренеште сағылдырған көҙгөләр ғәҙәттә таҙа була. Ләкин водителгә ҡаршы яҡтан урынлашҡанын, уға ынтылыуы ҡатмарлы булғанға күрә, ҡайһы саҡ бөтөнләй таҙартырға онотабыҙ. Ә был үҙ сиратында бик мөһим. Таҙа көҙгөләр юл ағымында бер рәттән икенсеһенә хәүефле осраҡты булдырмайынса күсергә ярҙам итә.
Билдәле булуынса, хайвандар үзләрен мөмкин тиклем һиздермәслек итү максатында йөндәрен бысракта, комда, балсыкта аунаталар. Автомобильләрдә шулай ук. Бысрак булуы уга камуфляж кидерү менән тиң. Баткакка, санга баткан машиналар яуләр өсендә, юл хәрәкәтенең башка водительләр өсендә беренче тапкырга насаррак күренә. Шул сәбәпле һезгә башкаларның килеп бәрелүе, ягъни юлда хәвефле осракты барлыкка килтерүегез мөмкин. Унан тыш, һезнең машинагыз шул тиклем бысрак, хатта тирә-як менән бер булып, яуләгә бөтенләй күренмәй, һәм ул шунлыктан йөгереп сыгып тәгәрмәс астына эләгә ала. Бунан тыш, бысрак автомобильләрнең лаклы, краскалы каплауларына зыян килтерә. Чөнки бысрак лаклы, краскалы каплауды һаклаган воскты ашай, һөдемтәлә тутыгы сыганактары барлыкка килә. Шуңа күрә машинаны юу гына итмәй, уны тагыла составында воск булган махсус матдәләр менән капларга кирәк. Улар бысрак менән лаклы, краскалы каплау арасында кәртә булып тора. Истә тотырга кирәк. Кышын юлларга һибелгән реагентлар, ком һәм башкалар язын иреп, автомобиль тышына утыра. Был лаклы, краскалы каплауды булусы бик агрессив субстанция булып исәпләнә. Ә инде автомобильдең лаклы, краскалы каплауы быга тиклем бозылган булса, артаман автомобиль үтәнән-үтә сирий башлаячак. Шуңа автомобильләрегезне айына бер тапкырдан кәм түгел юыгыз. Бик еш юу да кәңәш ителмәй. Чөнки күбрәк юган һайын автомобиль каплауын һаклаучы воскты күбрәк ышкып бөтерәһегез. Яисә юган һайын полировка һәм воск менән яңадан каплагыз. Выходя утром к своему автомобилю, обязательно озаботьтесь, что ваша светотехника... Иртән автомобилегез янына килгәс, уның тышының, тәҙрәләренең тазалыгын карагыз. Чөнки бунан һезнең һаулыгыгыз, ғүмерегез һәм автомобиль бөтөнлеге гыйбарәт. Кроме этого, целостность вашего автомобиля. Яҙ килү менән автомобильдәр яхшылап күренмәй башлай. Уның каравы яуләрҙе хәүеф һағалап кына тора. Юлдарда ниндәй казага тарарга мөмкин һәм уларҙы булдырмау сараһын нисек күрергә? Артабан ошо хаҡта ҡарағыҙ. Пешеходы в городе... Ҡала шарттарында йәүлегә аҙым һайын әллә күпме хәүеф янай. Шуларҙың һәр береһе үлем ҡапҡанына тиң. Шундайҙарҙың иң йыш осрағаны йәүләр өсөн юл аша сығыу урынынан яраҡ түгел ерҙә машинаның тик тороуы. Ошо машина артынан йүгереп сыҡҡан йәүлегә юлда хәрәкәт итеп килеүсе автомобиль бөтөнләй көтөлмәгән була. Юлда торган машинаны урап үткән водитель дә алдында ҡапыл йәүле килеп сығыр тип уйламай. Һөҙөмтәлә фажиғәле хәлгә тарыу мөмкин. Может произойти непоправимое. Именно поэтому в правилах законодательно... Тап ошо уңайдан юл хәрәкәте ҡағиҙәләрендә законлы рәүештә йәүленең юл аша сығыу урынына тиклем 5 метрға тиклем юлда автомобилдәрҙең тороуы тыйыла. Ә бына унан һуң торорға була. Был осраҡта юл хәрәкәте ҡағиҙәләре боҙолмай тип иҫәпләнә. Еще одна опасность — это когда пешеход выбегает из-за остановившегося... Тағы ла бер хәүефле осраҡ. Махсус туҡталыштарҙа торған автобус артынан йәүленең юлға йүгереп сығыуы. Йыш ҡына юлды тейешле урындар аша сыҡмайынса, йәүләр үҙҙәре лә юл хәрәкәте ҡағиҙәләрен боҙа. Автобус артынан ҡапыл килеп сыҡҡан кеше водителгә шунда уҡ күренмәй. Шулай уҡ үҙе лә яҡынлашып килгән автомобилде абайламай ҡала. Бындай осраҡтарҙа йәүленең машина аҫтында тороп ҡалыу, ҡаты тән йәрәхәттәре алыу, хатта үлем тырнағына эләгеү мөмкинселеге мәртәбә арта. Туҡталыш урындарында торған транспорт артынан килеп сыҡҡан йәүлегә туранан-тура ҙур хәүеф янай. Сөнки үҙе лә юлдан китеп барған водителдә бер-береһен күрмәй ҡалалар. Вблизи переходов на скоростных трассах Ҙур тиҙлектәге трассаларҙың юл аша сығыу урындарында унан хәрәкәт итеүселәргә ҡамасауламаған һәм аварияға сәбәпсе булмаған осраҡта ғына йәүлене үткәрергә мөмкин. Сөнки юл бирер өсөн ҡапыл туҡтағанда, арттан килеүсе машина һеҙгә бәрелеп, шуның менән үҙегеҙҙе йәүле өҫтөнә ташлай ала. Йәки унан да ҡурҡыныс хәл булыуы бар. Арттан килгән машина һеҙҙе урап үтергә самалап, әле һеҙ юл биргән йәүлене тапарға мөмкин. Шуға күрә ҙур тиҙлектәге трассаларҙа йәүлегә юл бирер алдынан автомобиль хәрәкәтенең тиҙлеген кәметеү кәңәш ителә. Әгәр аварияға сәбәпсе хәл күҙалланмай икән, үткәреп ебәрергә була. Ә инде авария булырын алдан күрһәгеҙ, йәүлене үткәрмәйенсә уны урап үтеү хәйерлерәк буласаҡ. 8 март көнө бөтә ир-аттарҙа гүзәл заттарҙы яҙ байрамы менән ҡотлай. Дәүләт автоинспекция хеҙмәткәрҙәре лә был байрамдан ситтә ҡалманы. Ҡатын-ҡыҙҙарҙы ҡотлау алдан уҡ башланды. 8 март алдынан Дәүләт автоинспекция ҡала бүлексәһенең автомототранспорт сараларын теркәү һәм дәүләт хеҙмәттәре күрһәтеү бинаһында ғәҙәти булмаған акция ойошторолдо. Был көндө Өфөнөң юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт инспекцияһына килгән барлыҡ гүзәл заттарҙы шоколад һәм сәй менән һыйланы. Дәүләт автоинспекция хеҙмәткәрҙәре уларға бөтә мәсьәләләр буйынса ярҙам күрһәтеп һәм ҡатын-ҡыҙҙарҙы етеп килгән байрам менән тәбрикләне. Уларға һаулыҡ, бәхет, мөхәббәт теләне. Ә 8 март көнө инде юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт идаралығы десанты ҡала урамдарында руль артындағы гүзәл заттарҙы ҡотланы. Сәскәләр бүләк итте. Бер ҡатын-ҡыҙ ҙа иғтибарһыҙ ҡалманы. Акцияны ойоштороуҙы MC Motors автосалоны ла күтәреп алды. Oh my baby, got me staring at you. So I'm crazy.
Won't you bend that back for me? We won't stop, got your feet. Здравствуйте. Инспектор из Канера, управления ГИБДД, взвода. Вот мы хотим вас поздравить в преддверии 8 марта с праздником. Пожелать вам счастливой дороги, всегда, чтобы у вас все получалось. Самое главное, удачи, семейного благополучия вам, хорошего жизни. У нас чудесный мужчина. Көн хайын юлдарда ихтибарға лайыклы вакыйгалар булып тора. Уларның байтагы видео күзәтү корылмалары объективына эләгә. Бер кадр менән дигән рубрикала без һеҙҙең өсөн иң кызыклы осраҡтарҙы тупланыҡ. Әйтеүҙәренсә, бер тапҡыр күреүең яҡшы. Машина ҡуйыу урындарында бер-береңә итәғәтле булыу мәңгелек ҡиммәт. Уны һанға һуҡмау ошондай машараларға килтереүе ихтимал. Тиҙлек тә ныҡ түгел, юл транспорт һәләкәтендә лә тарымаҫҡа мөмкин. Юҡ инде, хөрмәт дигән нәмә юҡ. Һөҙөмтә булараҡ юғалған ваҡыт, көс, ҡеүәт. Үтеп өлгөрәм. Был осраҡ сираттағы тапҡыр мәңгелек хәҡиҡәтте дәлилләй. Ашыҡҡан ашҡа бешкән, йәғни ҡабаланһаң, әҙәм мәсхәрәһенә ҡалырһың. Ысынлап та, юл бик тайғаҡ, шарттар ҙа үтә яҡшынан түгел. Ашыҡмағыҙ, иҫән булырһығыҙ. Яҙмышты билдәләүсе ҡаты ысынбарлыҡ. Беҙҙең тормошта ғәҙеллек законы рәнйетеүсене барып таба. Тығынды ҡаршыһыҙаттан урап үткән был иптәште лә дөрөҫлөк боролошта уҡыу бите. Видео теркәү ҡоролмаһына төшөрөүсе водитель үҙе ҡазаға тарығанмы, юҡмы билдәһеҙ. Нисек кенә булмаһын, ҡарарҙы уйлап ҡабул итегеҙ. Тыуған ҡалабыҙҙың юлларында кемдәрҙе генә осратмаҫмын тимә. Ә ниңә, барыһы ла юл хәрәкәтенең тулы хоҡуҡлы ағзалары. Ҡағиҙәләрҙе һирәгерәк боҙалар әле. Сафҡа теҙелегеҙ, водителдәр. Автошкола «Автокурс». Обучение на все категории. Город Уфа, проспект Октября 132/3, поселок Чесноковка, улица Школьная, 2/2. Телефон 293 46 06. У вас проблема, у нас решение. Квалифицированный персонал, запчасти в наличии, приятные цены и персональный подход. Сервисный центр «Лето». Мы делаем то, что хорошо знаем. Үҙегеҙҙең видео яҙмаларығыҙҙы беҙҙең контакттағы төркөмгә һәм 8-927-350-63-94 номеры буйынса WhatsApp-ҡа ебәрә алаһығыҙ. Һеҙ юл патруле тапшырыуын ҡаранығыҙ. Юлдарығыҙ уң булһын. Һау булығыҙ.